Meic guaynamei gayna bam khang de twna lwm gay e. Asei hei ning ning pi tang ni lu record sw ta khang taw ready swna bam tuang the. Kabam kai tang mak khou meic guayna khou tiiletlou dat puni studio lun. Khatni tabui tuang thiak khou lu hei record sw tuang cho twmei na sei guayna khang tiiletlou puni. Taw hei ready swna bam tuang the. Sei guaynamei chap chana zauc de sei tuang vlogs tu. Thank you. It's too hot inside. We'll take one more for option. Okay. Tabui la nang sadat khang nai, nang ta nan zeliangna lungcham bam ni. Guay ngauna kum sau dau na bam khang, mei lana paradise khou lungcham ni. Okay, we will copy paste. Yeah, yeah. This to this. Okay. Yeah, let's see. This is the chorus one. Yeah. Okay. Because it's all chorus, no? Ah, right, right. But when I only start, yeah, yeah, that's fine. When I start my part. Because I look for her, the line, no? And then it's good. Yeah, yeah. But one more thing, it's the last take, na? So your vibrato, I think, is more over there. Yeah, yeah, yeah. That's the thing we can fix it. Khou lungcham ni, tabui la. This is the starting. Nang sadat khang nai. Tabui la from there. Tabui la is the starting of hook, right? Yeah. Tabui la nang sadat khang nai ha. Tabui lu nang swandat khang nai ha. Alung pian. So we are about to start the mixing. Loi zai bam de, masai wen making bam tho. I think we just need to fix the first part, no? I think. You have to fix, or you just copy pasted, no? Yeah, but some parts I think I kept it like little stylish, no? Do you want to record it? No, no. I think we can just take it from the first one. Okay. So, you have to mute this one? Yeah, just play once, like. Okay. Tabui la nang sadat khang nai ha. Tabui lu nang swandat khang nai ha. Something issues. Alung pian mei lat azu saswanlou kan the ki. Ai thu nang guay akang nu loumei khang ta. Zip kai zip man khang thay makna kaganv kathei mei la na bam mi. Yeah. So I think once we only start the mixing only, no? Yes, yes. We'll find it here. The rest is fine. Yeah, no? Yeah. So we want this female take with yours, okay? Yeah, yeah. In some parts, like chorus and Yeah, so the girl part also has to mix. Tau mixing khou puni the. Sing bai nung mai. Ki aram zian tu aman da lak he. Also process kiya hota hai? Zingbut kaumei guay ni pang kei nu e. Duipui dui tei guay ni thip kei e. Ki aram zian tu aman da lak he. Tabui la nang Zingbut kaumei guay ni pang kei nu e. Duipui dui tei guay ni thip kei e. Ki aram zian tu aman da lak he. Zingbut kaumei guay. Zingbut kaumei guay ni pang kei nu e. Duipui dui dai guay ni thip kei de. Ki aram zian tu aman da lak he. Tabui la nang sadat khang nai ha. Tabui lu nang swandat khang nai ha. Alung pian mei lat azu saswanlou kan the ki. Ai thu nang guay akang nu loumei khang ta. Zip kai zip man khang thay makna kaganv kathei mei la na bam mi. Tau thu lu hei luai la kan the, ryanra hak ding the. Sa wan mei final king ru kai tang. Bye.